Bingung gua nih mau bikin channel, tapi apa yang gua mau omongin nih? Bingung nih kalau nggak punya bahan kita mau bikin video, akhirnya kita bingung mau ngomong apa nih. Nah, kita implong aja kata bingung nih, Abang Po, biar kita nggak bingung dalam kehidupan kita. Yuk, kita implong kata bingung. Bang Po, kalau dari Palembang ke Jambi itu ada namanya simpang polisi ya, Bang Po. Kalau kita dari Palembang nih ke arah Jambi itu belokannya kagak berasa, Bang Po. Jadi tek gitu, padahal itu pertigaan, di tengahnya itu ada patung polisi cewek kalau nggak salah. Nah, kebetulan aneh berangkatnya tuh dari Sungai Lilin ke Jambi itu sore. Zaman dulu kan nggak ada telepon, Abang Po. Kita ke Jambi itu cuma mau ke wartel, mau telepon emak kita itu waktu itu. Nah, apa? Tapi baliknya malam nih, Abang Po. Aneh masih inget malam aneh pakai pick up berdua doang sama kawan nih, mobil Highland itu. Nah, baliknya itu sebetulnya dia pertigaan begini nih, Abang Po nih, ini ke arah Jambi begini nih, ya. Ke arah Jambi begini, belokannya nggak kerasa. Nah, pas baliknya, Abang Po, aneh nggak belok, nggak ke sini tapi ke sini nih. Udah 1 jam aneh mobil itu jalan. Nah, lama-lama nih baru makin lama makin gelap, makin gelap, makin gelap. Baru berasa nih kayaknya, Bang, kita jalan lain ini, Bang, bukan jalan yang biasanya nih, ya. Tapi waktu itu udah jam 12, ya, kita benar-benar terusin aja deh dulu, Bang, daripada kita berhenti di hutan takut ada apa-apa. Terus aja, Bang Po. Rupanya itu ke arah Muara Bungo, Bang Po. Kalau Bang Po yang pernah ke daerah Jambi dari arah Palembang lewat Sungai Lilin, ya, kalau belok kiri itu Muara Bungo, ya. Jadi di situ aneh benar-benar ngerasa bingung, Bang Po. Perasaan bingung itu timbul udah tengah malam, kita mau gimana ya. Akhirnya kita ya bersyukur ya jam 12 malam tuh, tangki solarnya masih penuh. Kalau kagak ada, kalau kagak, kagak apa? Kagak diisinya apa nggak tambah apa tangga apa nggak tambah ribet dah, Bang Po. Ya, akhirnya ketemu kampung, kita nanya, nah dia ngomong, pasti bapak nih di sono belok kanan, kagak bapak belok kiri. Emang sih belokannya nggak kerasa, Bang Po. Tapi bersyukur masih bisa nanya dan kita balik secara hati-hati. Sampai rumah jam 4, Bang Po. Begitulah Abang Po kejadiannya. Ini tuh salah satu contoh gimana kondisinya kita tersesat. Kalau udah tersesat itu ada satu rasa namanya bingung. Nah, bingung itu Abang Po, di Kamus Besar Bahasa Indonesia artinya ada 5, Bang Po. Pertama itu hilang akal. Ya, hilang akal ya Abang Po bisa tahu ya ketika orang baru bangun tidur ya, ketika bangun itu kadang-kadang kita suka ngerasa bingung, ya ini di mana nih? Atau orang baru sadar ya, baru sadar dari pingsan, dia bangun pasti bingung, ya. Bisa jadi tersesat, itu yang aneh ceritain tadi itu tersesat. Akhirnya kita bingung, Abang Po. Tidak karuan, gugup nggak karuan itu artinya bingung juga, Abang Po. Bingung itu bisa diartiin gugup nggak karuan. Oke, biasanya panik dalam satu kondisi yang membuat hilang akal juga akhirnya, Bang Po. Apa ada kejadian tabrakan atau ada kejadian sesuatu yang kelihatannya nggak biasanya dan terlalu cepet kejadiannya, di situ orang panik, ya panik akhirnya hilang akal juga itu, Bang Po. Disitulah ada juga namanya bingung juga, Bang Po. Yang ketiga ini, yang keempat ini bodoh, Bang Po. Bodoh. Orang bodoh itu biasanya selalu kebingungan, Abang Po. Bodoh itu bukan karena dia bodoh, tapi mungkin dia nggak mau belajar, Abang Po. Nggak mau belajar, ya akhirnya bodoh. Dan ke dalam keadaan bodoh-bodoh kayak gitu, Abang Po, biasanya orang susah dalam menentukan satu sikap. Kebingungan aja mau bawaannya. Kebingungan. Yang terakhir ya Bang Po, merasa kurang jelas. Ngaku deh. Kita-kita ini suka gitu Bang Po. Kalau di kelas, kalau guru lagi nerangin kita seakan-akan ngerti aja Bang Po. Begitu guru berhenti bicara, gimana, ada yang mau nanya? Ada yang nggak ngerti? Padahal kita nggak ngerti apa yang kita mau tanya karena tuh guru, kita nggak ngerti apa yang guru terangin tadi ya Bang Po. Akhirnya kita bingung luar biasa ya Bang Po. Ya. Bingungan ini ya Bang Po jangan sering-sering ya. Kalau kita bisa hindarin, jangan sampai kita hidup itu dalam kondisi bingung ya. Karena di saat bingung itu benar-benar kita nggak bisa nentuin langkah mana yang baik. Yang baik. Apalagi orang udah panik, udah nggak bisa mikir yang mana yang baik, yang mana aja yang menurut dia cepet dia kerjain. Nggak taunya begitu dia udah lewat baru sadar, oh iya kenapa gua ngelakuin ini. Ternyata pada saat itu dia baru ngeh kalau dia pada saat itu lagi bingung. Ya Abang Po, biar kita nggak bingung, kita coba sering-sering mawas diri, belajar, bertanya, ya. Malu bertanya, sesat di jalan. Kalau udah sesat jalan jadi bingung Abang Po. Nggak ada kata lain Abang Po. Kalau kita mau nggak bingung, kita kudu waspada dan banyak. Di Kamus Besar Bahasa Indonesia ada 5 arti bingung ini Abang Po. Pertama itu apa ya Abang Po? Hilang akal. Kedua itu Abang Po apa ya? Tersesat. Ya, keder ya. Ketiga itu Abang Po, gugup nggak karuan. Bisa juga artinya bodoh Abang Po. Ya. Kebodohan ini membuat kita menjadi bingung Abang Po, karena kita nggak tahu apa-apa, ya, kita nggak belajar. Bodoh itu kan bukan karena orang dasarnya bodoh, tapi apa, kadang-kadang orang itu nggak mau belajar, akhirnya dia bodoh. Dan yang terakhir ini ngerasa nggak jelas. Hidup itu ibarat perjalanan Abang Po. Hidup ini pasti kita ngerasain sebuah perjalanan dari peristiwa ke peristiwa, dari perjuangan ke perjuangan, dari apa namanya, dari keadaan ke keadaan yang kita ngerasain Abang Po. Dan dalam satu kondisi kita bisa ngasih keputusan untuk ke satu hal itu ada waktu, tapi kadang-kadang juga kita nggak ada waktu lagi, kita kudu nentuin pilihan kita. Satu lagi waktunya cuma 50 menit, selesai nggak selesai dikumpulin. Itu Abang Po kalau kita lagi belajar ya. Di saat itulah kalau kita nggak mempersiapkan diri kita, yang ada pasti bingung Abang Po. Biar kita nggak hilang akal, kita kudu mawas diri pastinya Abang Po. Nah kalau kita biar nggak tersesat, kita apalin dulu tuh jalanannya seperti apa sebelum kita berangkat. Di bel-bel Bang Ji, mundur diri nih, istilahnya kita mau pamit nih Abang Po. Kita ketemu lagi di kata selanjutnya di video berikutnya. Kita mensikapi kata bingung ini, jangan sering-sering kita bingung Abang Po. Caranya sering-sering kita belajar, sering-sering kita mawas diri. Ani undur diri, kita ketemu di kata selanjutnya di video berikutnya. Yang belum subscribe, subscribe biar kita tambah semangat lebih baik lagi kehidupan kita ke depan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia si jari-jari, lagunya enak merdu sekali. Ini dia si jali-jali, ini dia si jali-jali, lagunya enak.